Mudah-mudahan dapet nasaulah. Dek sabab karena itu tandonyo sayang ke suami kok sabana cinta taure manjokan tanah seleronyo. Memang nampaknya soal sepele pia, tapi mesti kau inge bahwa di batu ketek orang petaruang ujung sipaku nama biso suntik tetanuh di bintanya. Buek kan apa kandaknya? Tanyo apa nantaraga sabateh mungkin dengan patrik. Entah kok tinggi tak terjangkau pite sawi balanjo kurang kandaknya berapi-api. Nah, bawa berundiang elok-elok naknya berpikir semua surang. Sudah tu pulo, aku nampak lalu bana. Nyampang beliau berpenyaki ado makanan balarangan. Kancing manis berpentang gulo, eksim berpentang udang, asam urat musuh nyolobak. Iko ujian de istri jago bana nasihat dokter. Lah nyatu beliau darah tinggi dia gih juo gulai kambing dimasak ketan durian. Itu bukanlah tanda sayang tapi menyuruh lagi capek mati. Nah itulah pitaruh ayah tantang layan minum makan. Insyaallah mudah-mudahan sayang ampia sangketo jauh enjoy mesralah rumah tangga. Ada ungkapan Melayu mengatakan yaitu tipu Aceh gorindam barus lagak Padang omong Betawi. Maksudnya tipu menipu punya orang Aceh, ota sarahkan ke Betawi lama batutua orang barus lagak si Padang nomor 1. Walaupun hanya pameo kecikak kecik rangawa, tapi yo itulah gambar lukisan buku ratu caro kaum. Tantang lagak juga ya penampilan segeh memakai ciri khas de orang Minang. Bialah saku kosong melompong pitih gadang indak menaruh uang receh lah tandeh pulo, namun dompetnya bagasak juga penuh berisi kartu tamu. Jaketnya dari Korea, Sarawak madein Hong Kong barang impor di pasar leret. Sega licin berminyak tanco sepatu berkilik-kilik HP second di pinggang juga. Nan pokok oke, nan penting talent. Itu rancak juga ya. Rancak kecik ayah. Daripada kayu belinda tapi loyo merumah panjang. Nah, memakai indak manakah berkain indak sandereh bului duangnya bajuntayan. Nah mana lo? Padahal pihak bukan rancak ukuran laga indak maha takaran gagah, tapi segeh nampak ada orang salasai pandangan matu. Pendeknya harmonis, sarasi ateh di bawah matching kecek nak gaul. Tapi jan pulau kelewatan sah norak mahajan tuah. Sebab ada kalonya laki-laki dek nak lagak dipandang orangnya. Arok je puji je sanjuangan, kadang-kadang ganteng balanjuang maundang cibia je cameh. Balepis pai ke surau. Baralek kawih bemerek tengah malam betupi moris. Itu namanya ancak-ancak piak lah senjang lakek teraju pati mana piak alang-alang. Atau arujo asah memakai. Dek sibuk kian kemari babisnis urusan dagang, pagi pulang malam bisu subuh letabang pulau, lupa baganti tukar baju lah kusui serupa tisu baunya ala rabi. Nah, disikolah peran istri menyilau memperhatikan mengontrol pakaian laki. Yo ya, insyaallah. Sebelum berangkat tugas, sadiokan kain bajunya dari luar lepeh ke dalam sandal sepatu ke dipakai. Lapeh di pintu ke jalan caliak kok senjang buah baju, rambutnya alun basike pareso alat kelengkapan. Tanyakan apunan kurang, entah KTP ndak tahu, kunci kadai HP kok lupa, SIM nyampang kok lewat to, wajiblah awak menganakan. Santano barangkek jauh sehari atau sepakan mungkin lama babilang bulan, isilah kopor selangkoknya. Sudah tu pulona. Sabalun masuk ke cucian pareso isi sakunya. Jan rusak surek menyurek ataupun barang bahargo. Basuo pitih tersalek lapor sarahkan ke sadonyo usah diambil-ambil saja. Ndak boleh. Nah, nyampang bersobok foto cewek bekasan jajak gincu bibia bertukar bau minyaknya. Cuba disudi disiase usah marabo dek cemburu batangka badebat panjang. Jangan. Indah kemana tu? Cik lai ayah ingatkan, umpama nanti satu ketika agak mantiak lagak lagunya ayam gadang berkukuk malam. Sumringah kecik orang Jawa, hati-hati, itu patut dipertanyakan.
Mungkin banasi di balik karak bapanggang mercu di kidah. Punya Will istilah kininya tuh ya? Will itu apa? Wanita idaman lain. Ayo itu bersimpanan. Atau mungkin juga sedang digulung dek tsunami karisia nak jadi daun puber kedua tu agaknya. Ayah sekadar menganakan ijan tagi jauh di nantarang. Mana tahu bekopi ya. Nyampang di satu saat nanti lah banyak main cugurau di rumah tak sanang diam cayah je tugas tanggung jawab nan wajib lah tabangkalai cakul lambok kini pembawang awas iko lampu merah kok carilah sabab musababnya di ayah karuah kailiran tapai ulu mudia banda di ma ko gajah maju barang atau pimatang nan tarompak Caranya? nan pertamu usua pareso orang satolan iya mudia kawan arek konco palangkin jan sampai tabau rendong tarambau ampok di judi atau tiba-tiba bapitih banyak gagang japan buahnya labu. Cubalah matu-matui orang salingkuang kuliliangnya antah kok jadi bandar togel tukang sambui barang tadahan ataupun ganja ju narkoba mana tahu mungkin juga elok di luar kena takah bak candu buya-buya tapi mengganji dari biasa batanggang rati basikia ke surau kepanjangan di rumah babari hendak. Quran bukan dibaca tapi diparun menjadi baru abunya dimakan mata. Gawat itu. Mungkin ajaran sase tuh ya? Pendeknya pi angin bakisah capek tahu usua pareso lingkuangannya. Tandonya sayang ke suami. Nyampang babaun baam bacang nyatu basudiah basi pasin agiah nasihat ke pandangan. Kok tak mungkin batu tua panjang senjang katu rumi menyabui cubo sampaikan jo parangai ujui nampakkan jo karenah diampang rasu tak mungkin iliakan ke banda tunggang syariat utang bausau sesuai peringat Nabi apabila basuo kemungkaran rubahlah jo buku tangan indak sanggup rubah jo kato-kato indak jo rubah jo hati jo parangai itulah salamah-lamah iman ketahuilah nak banyak bilangan rangki laki punya hobi jo perhatian berbagai ragam paminannya. Ado nan suko olahraga, main bola, basipak rago, badminton, berburu babi. Ado pula condong ke batu berdiri cincin di jarinya. Saya nandari batu aki lapeh kepiruh kalimaya sampai ke safir batu luar. Ado pula peburuang ketitiran balam timbagu murai batu buruang jalak jo baro-baro. Dan hobi suku memancing, baca tua main domino, bagurau mendanga saluang, bamusik bermain gitar, badunia bapacukudo. Pendeknya banyak, sambuah, rumi membilang cek-cek. Hobi itu kan paralu ya? Memang batua, hobi itu paralu. Sebenarnya sabateh mungkin cepatu sesuai je ekonomi, indak pula mengganggu tugas apalagi melanggar hukum, itu wajar-wajar saja. Malah kadang-kadang ada manfaat saluran bakat nan tapandam garak badan jo olahraga bagurau besemua gadang parintang rintang hati rusuh tandunya bermasyarakat rancak untuk itu ayah ingatkan tansano iswak kok basuo salah satu hobi suami punya pamenan pandai-pandai memaliaro inge-inge koknya menyimpang buktinya sayang ke suami sayangi pulo pemenannya. Jangan sampai ulah dek lengah indak peduli masa bodoh kerajo entah barantah menjadi ulu pertengkaran siko guyahnya rumah tanggo. Tapi semantang pun itu kok melampau uku aja jangko balanjuang takaran patui. Misal anak sakit angek menceret alek orang peti diturui memancing jualan tekanah. Elo-elo menagah pai. Serumah alun tabaya kontrak kadailah 30 kandungan masuk 9 rakit dan maha anaknya bali anjang peburu nan taraga ayam aduan diagonyo tantulah itu ancak-ancak namanya gadanglah ngango dari ngangak senjang teraju pikirannya aku itu nambah suo ya bawa berundiang mempakai buka dialog laki bini lunakkan gigi dari lidah sebab bala deba itu sebagian orang laki pantang diambek pekok mati awak jenderal tengah rumah kini diatur-atur orang rasut tagoyang martabatnya akia kalaknya malah tuh undang singgalang siku anjang mengalak tuan
suku hati den urusan den jopiti den bak katu den bukan pusako tinggi kau kini bah kendak kau Carai. jangan pi bukan bak itu tapi pakaikan bak pantun orang dirambah indak terambah ditabih jo nang jadi ditagah indak ketagah dilapih jo nang jadi agiah nah sebagai komandan rumah tangga pucuk pimpinan keluarga suami jadi panutan contoh tiruan katuladan supaya nampak siar agama siraman rahmat dari Allah. Suami taat beribadah, istrinya rajin jo amalan, anak-anak pandai mengaji sembahyang sesi rumah. Apalah guna hidup mewah percuma harta bando kalau jauh dari barakai. Kufur nikmat tumah namanya nak. Baabana lagak pakaian, bini rancak laki pun gagah, anak-anak sekolah tinggi, hilang cahaya roman muka bayangan karuah dari dalam. Kok lai rajin beribadah basuo bak pantun orang layang-layang tabang melayang sugi-sugi pengarang banyak itu eloknya orang sumbayang hati suci mukonya jania. Makun daripada itu nak dek bini kembaran laki pasak pintu di bilik dalam lampu pelito ruang tengah wajiblah istri menjagokan nyampang suami kok talalai sumbayang 5 waktu. Baa kalau nyoberang ya. Kurang patuh, kuranglah sopan, indah etis, indahlah elok kalau menyuruh memerintah. Dan lebih manih bijaksana, layangkan tanya sepatah, coba bersudi bersiase. Umpamu, alah garan udah sembayang, baik itu nak kanduang. Kesurau kanak-kanakan, ajaklah wirid pengajian, infak amal jariah. Nyampeng orang minta darama untuk musajik jo musala anak yatim panti asuhan anjurkan bakeh beliau isi sabateh kemampuan atau kok lai rasu kemungkin tercapai jo ekonomi cubo sarankan bakaroban rancak menyatu agak ciek duo kok rasu barek banah nai aji alun kemungkin umrah hendak tercapai bazakat rasu lah bisa itu wajib para lain. Pendeknya nak mangko setimbang layar batin sadundun dunia jo akhirat kini iyo isu paralu tandonyo sayang ke suami jagolah amal ibadahnya. Iko nam perlu kulop ya. Pailo hubungan ipabisan hormati bapak mandehnya seratu mama jodun sana kari kira baik sekaumnya. Hubungkan silaturahim tandangi 5 patuinya. Di hari bayak, bulan bayak, tiba disaki kemalangan atau baralik nikah kawin, isilah adek di nagari menjalang membawa siapa mahanta pebukuan apa yang wajib dilazimkan. Di awak sebagai anda minantu pemenan orang, pandai-pandai membawa diri, elok-elok karajo dapua mahidang manatian jamba. Konon menjadi bungo alek, sinan galanggang permedanan batandiang cati jo cakatan baradu tuah dinarami. Untung kalian orang kini pia. Zaman lah banyak perubahan. Dimasuk kami sesuatu. Nyampang kok sirah harapur awak ado harapan dilampisi 2 bagandiang bersumbayan. Atau orang tukar tagak-tagak ayam melapeh tambang tawakek bakukuak di kandang orang talinya saja diratoi. Itu kabah. Oh, soal itu kini aman tuh ya. Kau kenalah tahu juga pia. Baso laki-laki di Minangkabau memiku ababan kambaduo. Anak jubini keripangku baitu sarap pakato. Tangan membimbing kemanakan ibu sanak ju pemilih baitu takaran adai. Dek sabab karena itu, pahamkan bana hakikatnya ulu ciek muarodo. Dilaiya awak nan punyo di batin milik bersama. Usah dipakuk banda orang biarkan tajun kailiran baitu cupak takarannya. Nan patut kau indahkan banyak tanyo banyak pareso salidia sudi siasek labiah ba intel jo KPK. Lanyato koretan mendaki anguknya buso-busoi angeklah tadah dari cangkir. Jangan ayah tak suka tentang itu cilaku bini itu namanya. Malah mengkonya elok susun natuk bak gembo mengungkon tangkai. Awak ada ulu menganakan. Ingatkan koknya terlupa mungkin kurang agak agiahnya. Lanyato mandehnya saki apaknya lamah tak berayu dun sanak memancang aleh orang sumando patah sayuk kemanakan putih sekolah bantu kok sandek bandar kailiran tagamang patik dijawe nampakkan piduliawa ulang-ulang menganakannya. Nyampang suami nak baragiah
kabake pihak pemilihnya usah sekali-kali jangan lari dari tangan awak. Hah, bade ba itu ya? Kurang talatak di makamnya memancing cemo di cameeh martabat suami kok talenggang. Sawaliaknya pulo. Kok baragiah ke pihak awak ijan kau memandai-mandai membari mandok-andok sebelum izin dek suami. Disangko indak kabaa uko jangko nan talangga. Allah terbalik laki ubek tu namanya kurang etis kecek ramudia. Selain daripada itu, ada ambek cilako bini larang pantangan rang pedusi, yaitu mangaka aib suami. Banyak kandak banyak pemintu, pembandiang suami awak membuka rasio rumah tangga. Tolong ya uraikan cie-cie. Aikonya. Dan pantang cilaku mana kunci arek larangan mati, ialah membuka aib suami menjamu kekurangannya. Indaklah gadiang nan tak rata, alunan elok tak bacacik hanya Allah nan samparono. Maka tutuilah segala lubang maranggang makanan pasak usah tersingi kena rami. Kok doso naknya minta ampun, salah hutangnya minta maaf. Setantang rasio lamo sangkik beliau mudo dulu. Mungkin sase tangan terjambo entah gawa ke kita langkah, usah rasio disingkokkan malu suami malu awak. Ko ado sudi siase orang bertanya-tanya tahu mencukia tukak laki awak, patui dibela di pataga. Sudah tu pulo barangkali mungkin basuo pinya perangai dan menggaji ya bukan tekaranan biasa, awaklah saja dan katahu. Sajak nalaya tampak rupo tantang urusan padapuran balanjo penuh ke bawah. Lapeh kepada isi saku utang piutang terpebuek gadang keteknya penghasilan usah tersimbah ke orang lain. Baitupun nan rai nan tersembunyi urusan biliak tempat tidur rasio orang berdua. Walau baalah picayonya kabakeh kawan semua gadang haram tabaun ke subaliat. Koto kaciak jo bale belo tigo je kampung peninjauan kampek je koto tinggi usah tabatiak tabaritu biarlah luluah di gangkaman rasio di bawah mati. Itu cie tu. Pantang nang kedua ya? Nan kedua banyak kandak banyak peminto indak pernah marsu cukui nan ba ayah jatuh kekasih. Adapun mato condong kena nelok selero tunggang kena lama inya ingin etan nak niau itu biasa, itu manusiawi. Tapi kalau lapeh melua junjuang bajelo jadi penyakit, hawa nampantang kelintasan napas supantang kerandahan antah kok mangi melarainya. Santano mendapat perak saunggok gunung Merapi, cie na minta diduoi tambah singgalang jadi ame intan segadang gunung Sagu. Walau lah buliah tujuh gunung alun cukui alulah sadang buki barisan dirangkuahnya. Stantang awa napasu nyampang di loro di palapeh indak baujuang perantian nak. Nan bak maragu ayalawi makin minum tambah hawi. Itulah sebab karenanya Tuhan memberi lantak basi iyo ju sipai kecukupan banamo sipai kanaah. Kanaah tu apa ya? Kanaah yaitu marsu cukui jonan nadu. Nan alun pandam lah dulu kok tinggi jangan diangan. Tersabui di dalam pantun luruh sabantang labuh tagak mendaki ranah iko koto ulangi sapuah cincin perak ameh lananya aragonya. Kok baru mah pondok syukuri Allah punya awak indah betandang lalok lai sananglah hati menunggui sapu-sapui halamannya. Usah berkandak banyak pinta gilo merengek besiginyang. Lanyato laki wa arabun disuguh hatua pinjai utak di mana disangkuikan. Tampuang nanti tiak barahado pilih nanggu gua dari tampu arsaki Tuhan magakkan. Sadarilah nak. Nyampang ku dunia nan kemuko lobo tamak cangok serakah. Dua jalan terantam panjang salah satu mesti ditampuah. Yaitu yang pertama bala meimpok silang tumbuh sangkito datang di nyinyia tinggi selero. Dan kedua, laki terambau karam sabeliang rumah tangguh. Baari ba itu ya? De ibo sayang jobini ranjau basilang diamburi pinjam kian sembah kemari. Antah riba pitih beranak bacucu pulo akianyo tajari lihia. Nyampang beliau orang manggaleh barang ngabih pokok latandeh dek rajin memasang bete. Araso kadape onda bebe itu nang kanda amak pajak. Konon pegawai makan gaji mancilo jomatu pena korupsi tetangkok tangan
pangkat copot bepecat pulo tepampang di sore kaba laki varangi di penjara uruh lah anak susun paku. Baru 2 ya. Nan ketiga? Nan ketiga pembandiang-bandiang suami panjang caliak ke orang lain. Kadang-kadang ada yang mengganjia sipai bawaan manusia. Mungkin tersebab kurang iman atau kok hawa tu namanya entahlah. Nanya tu acuk basuo rembang matur pembandiang-bandiang. Intan bakarang nambah pakai batu piruh ikeknya ameh matu kejari orang juo. Apa namiliak punya awak indak sailok nanda urang. Dayo tibo godaan datang kurang pikir badan binasu. Itu si baik cilako nak nan bak kain dimakan ngangek di luar lipek tak berubah di dalam lah tabuak kia oragi di kambang indak elok lagi. Jenan rancak sia nan tak ingin ya. Memang batu api ya. Kalau dipandang bana ditanya sejujur hati, aduh balabiah coba kurang indak nampan muah semparono. Allah dapet nadi hati, indak dapet makan dak hati. Ibarat pakaian ke mana, mungkin sayo raginya puda jahit kurang potongan tinggal. Tapi jobanang dasar kainnya nyatu balabiah dari orang itu nampak dibanggakan. Makonyo nak usaha pancaliak madok tanang sinan lalunya dayo setan. Dek gagah musaji orang takana buruak surawawa lisiko pangkabalanya. Kunun pulo bateri tarang talabuh pakai suami umpamonyo acuba pulo lah nan ba urang dah usah menanti lareh sajo lalah lah sampai ke silaro semua balape semua lari orang dahulu sakapalo di ma ko salah badenawa jangan nak pantang itu usah penyada ke suami kunun pulo membandiang-bandiang itu nan pantang laki-laki sabaliaknya pulo ijan asik gilo memuji menyanjuang suami nan bak kampanye orang pemilu. Indak nalagak darinya laki ben segala pandai pantang buruan tak mamata indak paralu. Bagunjiang sebisu jo si buto badarun cibia jo cimeeh. Alun kabara laki awak balangi di balik langit sombong takabu atu namanya nak. Kok cinan barangan elok bulia. Taraga yunan sege wajar. Tapi letakkan suatu ditampeknya sesuai uku aja jangkauan. Ijan punco melara ulu tagi lagi lo dari kayu. Ingat itu. Peran ibu di rumah tangga ibarat guru di sekolah. Inyo mendidik yo mahaja ke contoh jadi tuladan pidoman anak-anaknya. Suami mencari makan, kelengkapan untuk jasmani. Istri bakal wajiban membantu jiwa rohaniah moral saratu agamanya. Makanya nak nyampang mendapik keturunan bimbinglah anak kena nelo. Satimbang lah ia jawatin badan subur jiwanya sehat utak cadia ibadah rajin. Sajalan iptek yo imtak di utak ilmu teknologi di dado iman dengan takwa jadilah insan samparono. Untuk itu saja memangku menaruko manuga menanam bibi menyerak banyak di samayan namu Allah bersaratokan. 9 bulan di kandungan, babanya amal jo ibadah, doa sembayang jo mengaji, maksiat sekali jangan. Sampai lalai persalinan, bisiakan kalimat Tuhan nama Allah mulai terdengar. Sebelum suara heboh hirup pikuk orang di dunia. Sabar-sabar mawihana. Usah pemuak sampai kalang ijan penyumpah garang kato. Guyah tak buliah lunggame lipuoi bawa orang tua. Pasak jangan terlampau warek lapuk takungkuang jiwa anak isuak perusuah jo penggamang. Jadi arek-arek lungga itulah sifat yang dipakai. Menjalang umur 5 tahun masuk balita kecil orang indak nan buruk parangainya. Nyo main jong berpujuk-pujuk alun meminta lah dibari anak bercarui bagalakan. Beko beranjak tambah gadang mulai mahaja jo mendidik nang salah tak disapu. Nyampang lengah masuk dirabuang lah bambu rumi membantu nanti marimbo jadi musuh. Mbak andai-andai orang dahulu ragu ketek temanjo-manjo lah gadang tabawa-bawa kok tuo terubat tidur akhirnya masuk neraka. Selanjutnya balai. Lapeh di umur 5 tahun asyangkan sampai tiduannya. 6 tahun naja mengaji, 7 tahun suruh sumbayang karengkang lacui kakinya. Lama suah umur 8 sugalo na ingin tahu.
akalah mulai menarawang gilo meniru nak mencubo. Aku alah 9 tahun larang masuk ke bilik Indo awasi garak-gariknya. Terado anak laki-laki usah sekamar jodun sana jo adik 6 perempuan, baitu konon aturannya. Selain mahaja sopan santun tarati jubudi baso, perlu bana diawasi pengaruh sekuliliangnya kawan-kawan sepermainan. Apalagi sesudah balik meningke umur remaja itu nan sadang ranyah bana. Namba ibarat are pinang mulai membosek ikalupa. Nang gadih barajahonge babada taruh sabanta mematuang di muka camin gilo mematui-matui diri. Dan bujang alah panggareseh suaru berubah para ujakun-jakun nyol marapuang. Acok mencilok-cilok pandang menyela orang pedusi. Hati-hati, hati-hati bana. Apalagi menonton film porno. Mako nyona batasi menonton TV, PCD, jo PlayStation, konon pulo main internet. Kabar berito ayah danga di HP apunan tidak. Sarang setan jubilih menjujui anak kenaraku. Jali ala TV swasta saya dari tayangan iklan sinetron telenovela konon adegan film barat itu meracun jiwana. Apa yang baru dilihatnya merekam di sanubari tibu gairah naman cupu. Bahayo. Joko dikaji-kaji bana setantang kakuk perempuan indak bau juang perantian. Mulai dari subuh begiriak pagi bajawek petang hari malam balarai lalu saja. Dan bak semisaro da kincia balenong baputah taruh salamu ayai lebanda. Pakai ndak perlu. Baru tersinta dari T2 disambui urusan dapur. Sesudah api lampu 2 dilalah pulau pai ke semua. Tiba panggilan dari kasua lalu sekalo hari subuh. Itu selah karajo. Itu selah bagilo itu hari ndak beranjak dari nantiku. Antara semua kasua jodapua. Urusan masak-memasak, urusan pajak anak-anak, urusan suaminya Pak Pajak. Ko itu dipaturikan pria. Alamai kamasia ala buat surang kalamlah dunia bakulili yang indak terbilang dinarami tak kucia terapuang apuang. Padahal masyarakat itu paralu kan ya? Sangat paralu, wajib. Sakit sanang elok jo buruk malang nujua ibi jo mati indak bercarai dari badan. Kita tak mungkin tagak surang nak. Awak paralu urang paralu awak. Itulah inyo bermasyarakat. Kok galak sepanjang jalan itulah tanda orang gilo. Tapi dia lai bahape di telingonyo gagah dipandang orang sabali. Karena apa? Lai jo orang yang mengecek walaupun antah dima-dima. Itu pentingnya orang. Sedangkan syarat lah mengatur adek menyuruh memakaikan. Apa tuh ya? Kok susah tolong batolong, kok sakit silau menyilau, kok mati janguak menjanguak. Santano anggan rang batanam di malah mungkin kemanuai manggatok saja tak kendape. Imbawan nurang tak beturui, saruannya intak bajalang, giliran tiba diawak orang malingah kasadunyo itu hukum masyarakat. Coba simak si pantun kona. Sarami-rami rang dibalai anak rajo kalalujo, sasampi-sampi bangkalai masyarakat disambia jo. Mangkunya sanang hati ayah nak. Pandai berkisah dinarumi, walau baalah kesampiknya orang banyak dipertenggangkan. Pai ke surau pengajian, hadiri baralek jamu satu kumpulan juarisan. Tiba disaki kematian, musibah juga kemalangan, segiro turui tanduru suah isi pembawa buah tangan menuri uku ajangkoannya. Tapi ingat nak, usah pulo terlampau amik tinggal dan wajib dan sunat. Ulah mencakau anak puyuh tabang merentak burang nuri dapik pinjai ilang kapak. Dan bak pituah dek nantuo babuek bayak padu-padui babuek buruak sekali jangan. Dek gilo bermasyarakat asik bajuak peduniaran rapek PKK sampai sanjo jadi pengurus panitia senam menari poco-poco reuni segala macam. Sehingga ko anak lah bak katu anak di rumah centang parenang laki pulang banasi indak siko asa pangkawalanya piak goyang kabinet rumah tanggo. Itu namanya mati karancaan. Usah jan itu biasa-biasa salah. Uku aja jangko jan talampau menggantang jan balanjuang dinan sareng elok manggonya elok. Nan bak pituah dek nantuo baalah nggaran pituahnya. Pakailah sifat parian,
Basi peparian, kapai madok kapulang madok kapai samo diaga keduanya. Paham kau nak? Paham Mamboya. Bakat orang cerdik pandai pakar dan ahli di bidangnya. Katanya, tanpa niat, kejahatan bisa terjadi apabila ada kesempatan. Atau ungkapan orang awak, ijanlah kucing disalahkan nyampang ke samba disantuangnya ulah periwak nan tersimbah. Muka suinya ya? Aiko tapasiannya. Contoh, orang bataduah di dangau tinggal basuo baju tersangkui bepitih pulau di sakunya. Nindak taragu pekia panjang nyo semba barang-barang tu digungguang dibawa pulang. Tak ada niat nak mencilok, tapi dek basuo kesempatan beliau jadi orang pamaliang. Sabaliaknya pulo, orang singajo pai maliang nyo kalua bakalam-kalam bajalan mando-ando. Latibo di rusuk rumah lampu barando tarang duo tipi di anjang menyala. Orang tapaso balik pulang. Batal terjadi curi maliang, ulah tak ada kesempatan. Itulah sebab karenanya de orang tu siswa. Ari jobala ke maimpo, inge musibah keterjadi, maka dipintehlah sebelum lanjut dicari sebelum nilang. Muka suinya? Ditutui segala kesempatan peluang terjadinya kejahatan. Umpamo? Dibuat aturan dalam kampung supaya sekalian anak bujang ikut saratu nama rando diwajibkan lalu di surau. Gunanya mencegah antisipasi mengambil ruang kesempatan asa muasa kejahatan sesuai ajaran syarak kaidah di usul fikih, yaitu menghindarkan kemudaratan lebih diutamakan dari mencapai kemaslahatan. Surau adalah karantina. Pemuda anak remaja baitu pun nan duda anak bebini dihimpun lalu di surau di bawah kendali paripaka. Untuk itu nak, amalkan itu di rumah tangga, parapek paga sabali, tutui setiap lubang bakih menjulai kesempatan. Awasi tingkah jolaku anak-anak, amankan kondisi dalam rumah, lapeh kabiliak surang-surang. Baitu pun tarado apa pajar, hati-hati, hati-hati. Dek kucing kegali-gali, dek manci lah pembunuhan. Usah basuo pantun nurang ke padang lubuk amin turun di puruh simpang kemuaro kiambang di sangku gurun lah luluh baru mengangu. Oh, makasih ayah menyuruh mau pancemburuan mbak itu? Bukan nah, bukan mbak itu do. Tujuan mengkasui ayah menyuruh baringe hati-hati, jangan tegi jauh keciloan tekicuah kau dengan tarang. Umpamo ayah misalkan, nyampang ku isu bap pembantu talaki menggaji orang membantu karajo rumah. Usah sadonyo disarahkan kakuk karajo rumah tanggo. Walau tugasnya tukang masak, tapi nan kopi piring makannya awaklah jua menatiangkan. Paragai pakaian dalam superai urusan kamar kalangkapan nereme-temeh, ijan lapehkan ke pembantu. Mbak apa itu ya? Nyampang sadonyo disarahkan itu membuka kesempatan maranggang pintu peluang mahaja harimau makan darah. Sio-sio. Nan ayah takuikan, kok dibantunyo kau luar dalam kasih basimpang ninan data sayang bepaliang balik arah. Karena apa? Dek lah hilang raso jobaun pindah buruan ke subalian. Dibakeh biawak tajun di sinan anjing menyala. Nyumalasau ke dalam sama tabangkai di rumpun buluah pulang mencuangnya berdarah-darah. Kamanga kawai kopi. Tersabui zaman pencaroba pubertas inyola juo. Itulah saat kutikonya jiwa yang sedang menggalaga. Dibateh masuk transisi taga antara dua alam, yaitu dari alamnya kanak-kanak menuju alam orang dewasa balik berakal menemukan. Setiap orang melampaui nak, laki-laki atau padusi. Mungkin kondisi berbeda-beda, durasi lain-lain, namun gejalanya seroman sama. Bilo maksudnya tuh ya? Menurut Galik nan biasa ukuran umum orang normal yaitu digadih umur 3 balik bujang menjalang 5 balik. Di maso-maso nan bakian nampak nyatu perubahannya. Fisik tubuh berubah bantuak sikap mental beransur matang. Mbak Pinang sedang maurai cuaya mulai berkukuak seroman jawih di baluka. Sadunya indah, sadunya mungkin. Suko mengayal menarawang dunia beraso di genggaman.
Nyampang ado janjang kalangi nyo kisai bulan jo bintang nyo lalah ke matahari bumi diambil ke pamenan. Salepeh zaman pencaroba, hujan taduah kabui puntarang, ombak tanang angin salasai kapa balaya jepidoman. Mulai berpikir bau sau mencari hidup kehidupan menantang dunia sabananya. Jadi, berapa kali datangnya pancaroba ko ya? Sakali salam hidup. Mangga deh ada puber kedua. Puber kedua hanyalah istilah sabateh pameo jecimeeh kepada orang laki-laki. Mangkasui ayah? Akan ada masuk-masuknya orang laki-laki berubah sikap ingin berbalik ke remaja. Garisia nak jadi daun tingkah si papa cua ABG serupa anak pencaroba. Di rumah bara datangnya tuh ya? Di dalam sepangga umur sekiru menjalang 50. Pada umumnya orang laki-laki dapat penyakit kanker jiwa karena tsunami rumah tangguh. Namun sungguh pun nanwa itu indaklah sama penanggungan bari iringan sensaronya. Ado nananyi tak batumpa ilang laleh bebalik namo bakubua indak bakapan. Lain nanalun sampai lului tasake di rantian iman tersampang di rumpun budi salamai pulang ke rumah. Ado puluh nasib kaelo sekadar babasah-basah arih jebala ke maimpo sadar akibat kesudahan nyo baranang menyonsong arih tandonya orang bijaksana. Saketek banan tak merasaina. Jankan badai riak pun tidur, saulah pulang jupai saratih nilai pontennya. Ayah pernah kena tsunami? Ayah termasuk nomor 3. Lain dak anyui handam karam sekadar tadayuk-dayuk penjawik tanyo sama gadang. Kau tahu nak, Joko Padusi mulai hamil bermacam ragam parangainya laku dan tidak masuk akal. Itu bawan rang menganduang konon mengidam tu namanya. Sepihak si calon ayah dia ingin haruk dua anak sugalo kandak diluluhkan sekali indak dan tetagun walaupun ada kalonyo awak di usia tagak-tagak. Maka itu dua laki-laki kona tasabui puber kedua pi ia berubah sekutiko laku semisa anak tangguang lasak nenggilo menggariseh. Suku mencilok-cilok pandang menyerak jarek bagatah rendo jegadih sesarannya. Indaknya malu berpacaran haramnya takui berselingkuh. Lupo bini lupo jo anak siko ujian laki-laki. Makanya nyampang di satu masa nanti basuo galagai nan bakian minantu ayah dalam sakit sedang dijujuk dek tsunami. Usah cameh usah lapanik sabar jorila mado cari ramuan panamanya. Ramuan pakasih ya? Bukan kadukun minta tolong itu namanya sesek jalan. Nan bak pujuak pegadang tangih takut jauhlah lari ke sama. Ingat ayah kanakan kini-kini iko hanya penyakit singgah asal mulonyo dari rumah ulah dek bini nan tak ari. Mangga puluh kami padusi nama salahkan. Jangan singguang dulu pia. Coba perhatikan. Tasabut puber kedua itu penyakit berbuek-buek ulah hidup kurang baretong berpikir asa pelong lalu. Tapi nak kok mailia tantu baulu tiok basabab pakaranong. Adapun sabab musababnya mangko tarambau ni nandata. Iseng-iseng pada mulunyo sakadar manggawi-gawi ganti masa hasakuku. Awalnya bosan di rumah indak batuka pemandangan. Pagi patang indak baragi siang rasah malam mengaluh bak lalu di penjamuran. Mangga dek baik tu ya? Sababnya singkek saja. Yaitu dek jenuh, monoton. Nyo nak mencari penyegaran suasana alam yang baru. Hanya itu, lain tidak. Oh, lama bana jadi laki-laki kau ya? Bosan di rumah, pai malalang. Bini di rumah kalang kabui. Inge kece ayah tadi nak. Itu sahabat teh laku parangai penyakit singgah tuagaknya ibarat mengidam dek padusi. Kini giliran laki-laki. Pahami salero pembawaan. Sabar jorilah melayani agiah pokandanya. Artinya diizinkan pai babini. Baik tu ya? Bukan itu mungkas ayah. Tapi meluluhkan kanda hatinya bahagia apa nanya cari. Apa garan dicarinya? Penyegaran di rumah tangga. Hanya itu. Di siko ulu balanya mangko ayam membukit tambang rasah di kandang kediaman. Oleh sebab itu kok nyobosan jo dadak lunak serak-serakkan padi jo jago ngagiah labareh penampian.
Segehi ruang kandangnya buat kan bakai inggoknya nak nyujina mencetok tangan. Tujuan alami kato, nak suami betah di rumah ciptakan suasana alam baru, variasi lah ia jabatin. Mungkin salarwi salamunangko dek sibuk sepanjang hari lupa basegeh jabadandan. Rumah bercando kapal pacah bilik dan tidak harun lai sampai itu kai tujuh membosankan. Walau para buik tak bertukar kopiak model lama lah ketinggalan, tapi alih-alih susun lataknya rubah-rubah pemakan nasi senan seminyo pergaulan. Ingat kejayah dulu, karena basuh kesempatan kejahatan bisa terjadi walaupun tanpa niat. Nah, tutupi lubang kesempatan paharek pasak palang pintu. Ba caranya ya? Caranya ya nan tadi. Bukan ke dukun minta tolong, tapi hanya ke Tuhan Allah. Zat nama bulak balikkan hati tampek menyembah jemaah minta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami menyembah, kepadamu kami minta tolong. Tahu kau nak, setiap sudah sembahyang, ayah selalu mendoakan anak cucu keturunan, yaitu dengan doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin, amin. Perkenankanlah ya Allah. Sekian saja Peter Wayah. Lamah carilah kepamilai kok kurang cari tukuaknya. Tantang nangko pituah usai jo salam disimpan kato. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.